Tervist! Paneme täiega, et mina Int, Raul Virsalu, episood 15 võib-olla. Ja täna räägime siis... Ikka nagu alati olukorrast maailmas, Eestis ka kõigepealt muidugi. Ja, aga nagu tavaliselt ikka tuletan meelde, et alustame video ikka ühe hingetõmbega, et kui siis tulevad parem energia, üks hingetõmme ja see võib muuta päeva, suhtumist päeva. Ja ma tunnen juba ennast paremini. Loodan, et te julgesite ka seda. Jätkame. Täna siis kõigepealt arvutis tuli ette siis Inga Reiter, kirjastaja. Tema siis kirjutis Õhtulehes nimelt sellest, kuidas me peaksime oma väikest pisitillukest Eestimaad paremini hoidma. Siin oli juba nende eelmiste sõjaordite ajal ja võitlussalkade juures, kui nad siin tulistasid, siis hävitati siin küllaltki palju Eestimaad ja hoov pandi siin põlema. Te saate Õhtulehest seda kõike lugeda, sellepärast et praegu mis Õhtulehte siin käes ei saa hoida, aga ka nüüd, kui meil on oma enda riik, siis on täpselt samad lood, et kas meie liitlased või siis teised võitlussalgad on siis Kagu-Eestis, see on siis Kauksis ja sealkandis ja siis isegi talud, mõned talunikud peavad ära minema, et teha neile ruumi seal, kuidas harjutada oma võitlusi sõjas seal ja muidugi sellega ka metsadele suurt kahju tekitatakse. Nii et lugege kindlasti seda artiklit kõigepealt ja võib-olla me läheks siis praegu edasi sellega, aga ma nimetan muidugi, kes siis vastutab selle eest, korralageduse eest, mis siin Eestis toimub, maadega, loodusega, kuidas seda kõike hävitatakse pidevalt, et olla ikka kellegi silmis heas kirjas, siis vastutab meie võim, alati vastutab nende eksisammude eest. Eks me peame ise Eesti silma peale hoidma. Ja seda me püüamegi siin teha, et tõepoolest, et me kõik hakkaksime aru saama, et kes siis on see tõeline võim siin Eestimaal ja kuidas siis põhiseadus ütleb, et kes siis on see kõige kõrgem võim. Teie ise oletegi. Kes teeb neid otsuseid siin Eestis? Teie ise oletegi ainult, et neid otsuseid ei saa teha niiviisi, et meil pole õiget valimisseadust. Meil pidevalt ühed ja samad, kas näod sinna ülesse jõuavad või siis ärimehed, väga rikkad korporatsioonide, firmade juhid, kellel on väga palju raha, kes võivad kõik ära osta siin maailmas. Ma ei hakkagi rääkima praegu sellest maailma valitsusest, aga on selge, et kõige rikkamad, keda meil Eestis võib-olla veel ei ole õnneks või õnnetuseks, kuidas seda asja võtta, siis kõige rikkamad ja kõige suuremate korporatsioonide juhid, nemad muidugi tahaksid kõigepealt siis maailmas luua ühe ainsa riigi, nii et neid ei huvita, mis siin Eestimaal üleüldsegi toimub, et kas siin hävitatakse et nad soovivad kõik lihtsalt ära omandada. Jah, absoluutselt. Omad kõik oma... Täielikult oma käppe alla kõik saada. Totaalne... Ja me võime seda võrrelda ka Putini soovidega näiteks, kes tahaks ka olla kogu maailma ainujuht. Ja kõik rikkused ka tema taskusse, tema tähendab nendesse... Vastupanu elimineerida täielikult. Jah, täielikult. Ja kõik tähendab riik hävitada, rahvused hävitada, riigid hävitada
ühtne maailmavalitsus, ühtne kirik igale poole ka, nendel on see plaan, siis on väga palju igasuguse nimega neid uske siin ja muidugi tähendab, küsimus on ka selles, et mida inimesed usuvad, kas nad usuvad pimesi seda omavalitsust, kes ei olegi õigel kombel sinna üles näiteks saanud, vaid tänu oma rahadele või äraostmistele või siis pettustele, mis on valimise puhul toimunud. Eks elureeglid on meil sünnist peale, saati peale programmeeritud. Aga meil on oma mõistus antud, mille puhul me peame ikkagi hakkama endale selgeks tegema seda, et kõigepealt püüdma muuta seda valimisseadust, millest me oleme siin juba rääkinud päris palju siin meie videotes, et isikuvalimised ja uus valimisseadus, et kus me hakkaksime inimesi tegude järgi, mida nad on Eesti heaks teinud, hakkaksime selle järgi siis panema siis inimesi üles Riigikokku ja valima neid ja loomulikult valdade ja külade esindajad me saadaksime siis sinna ülesse Toompeale ja ainult nii me saaksime tõepoolest inimesed, kes on väärt seal üleval olema, saame sinna ülesse. Et mitte ainult raha ei huuliks, sest et raha on niisugune asi, et kui ärimehed sinna ülesse saavad, siis on selge, millega nad hakkavad siin tegelema, nad hakkavad oma äri kasvatama ja neid ei koti nii väga, et mis siis Eestimaast saab ja kuidas Eestimaa inimesed elavad, vaid neid huvitab see, et nende äri, neile kasumid kokku. Eks on kergem Eesti tühjastada imeda, kui on raudteed võib-olla tõesti. Et aga no, mis sa arvad Elronist? Elron, et ma ei ole spetsiaalselt selle küsimusega tegelenud või võib-olla sa ise nimetaks mõned asjad, mis on plussid või miinused või on kõik ainult miinused? Minu jaoks miinused seal ei olegi. Et kõik on väga tore, et vähemalt selle saime käima, et kuidagigi siin veel liikuda, aga kui muidugi võitlussalgad seal, kes on muidugi sisuliselt meie poolt kõik, aga kui me hakkame oma talusid ära hävitama, oma külasid ära hävitama, et nemad saaksid proovida, kuidas nende pommid töötavad, eks ole. See pole õige. Raudtee peab ikka minema niimoodi, et see on läbi arutletud ja luba saadud ikka maa omanikuga. Absoluutselt, aga kui seda valitsus hakkab tegema, hakkab sulle peale suruma, et sa pead oma omandist loobuma, siis on vastuolus igasuguste seadusega. Siis tehku oma pakkumine magusamaks või... Ei, isegi mitte seda, aga ta ei tohi ära võtta, sest see on põhiseaduses kirjas. Omand peab olema püha ja puutumatu, aga sellega ei arvestata muidugi, sest et meil on palju ka neid, kes siis sõja ajal siin anti neile mingid uued korterid, mis nad siis ise ümber ehitasid ja nii edasi ja elamiskõlblikeks tegid ja kõik on ära võetud, eks ole, nende käest. Ja siis 5% künnis maha. Kindlasti jah, et nii oli niiviisi, et ainult suured erakonnad pääsevad sinna ülesse, kellel on siis palju raha ja kes saavad absoluutselt nii, nagu nad tahavad kõik siin ära osta. Et ikka alustamiseks pole piiri, et võiks leiutada küll mingi huvitava toimiva süsteemi, mis annab teatud koos võimu võib-olla tõesti inimesel, kes on nagu kvalifitseerub ja tundub, et mõte, et ei ole vaja seda 5% nagu, et... Jaa, seda ei olnudki alguses, kui Eesti riik üleüldsegi loodi, siis niisugust 5% seal ei olnud. Ja Riigikogu liikmed ei saanud üldsegi suurt palka. Võib kajastada oma häält ilma 5%. Tähendab, küsimus on selles jah, et me saaksime sinna väärt inimesed, kes on Eesti jaoks tegusid teinud, aga meile ju ei anta neile isegi sõna nii palju, kui tähendab
saavad need suurte parteide esindajad ja nii edasi, kus on just küsimus on selles, et nemad saavad riigi käest ka riigikassast raha, mida teised ei saa. Teised erakonnad väiksemad näiteks, et kui sul ei ole küllalt seal näiteks liikmeid üleval Riigikogus, siis sina ei saagi neid rahasid. Et nendel on käsi riigikassas. Ja nendel, kes on üleval, nendel on käsi riigikassas kõikidel. Ja kuidas sa siis lähed ja võistled oma erakonnaga, näiteks oma väiksema mingi erakonnaga, kes ei saa üldsegi raha, see tuletab mulle meelde ka Kultuurkapitali, kes ühtedele kirjanikele seal annab raha, teistele mitte midagi, mitte kunagi, mitte iialgi ja nii edasi. Või kes saavad seal aastate viisi kirjaniku palka ja need. Meil on asjad on täiesti absurdsed. Ja pole siis ime, kui meil kõik hakkab nagu allamäge minema ja meil kultuuri ei olegi, arengut sisuliselt ei olegi. Ja need asjad tuleb muuta. E-valimised muidugi on täiesti absurd, mis kogu maailm ütles meile seda, et need ei ole õiged asjad, aga meie muidugi meie need valitsejad tegid ikkagi oma tahtmist ja ei pööranud mingit tähelepanu rahva arvamustele. Ja näiteks ma nimetaksin siin veel juurde seda, et suured korporatsioonid, nende käest peaks hakkama nüüd kõige suuremad korporatsioonid, mis maailmas on. Ja need on 10 näiteks, 10-15 võib-olla, kõige rohkem. Et nemad peaksid hakkama kõige rohkem siis maksma makse ja riigile tagasi loodusvarade kasutamise eest ja hävitamise eest. Absoluutselt, et täielikult, jah. Oma mõju, kui ühel inimesel on võimalik terve riik tühjaks teha ja tema looduslik jalajälg on üsna suur. Et oma loodusliku jalajälje, mitte CO2, ma seda asja ei usu, et kontrolli oma perearstid ennem kui meie nõu kuldavalt. Ja tähendab, me kõik teame, et see uus maailmakord, see tähendab ka seda, et kõik muudetakse ära, mis siin maailmas on. Nii et mitte ainult praegu me ei saa pöörata tähelepanu Venemaa, Ukraina sõjale, vaid me peame aru saama, et siin toimuvad ka mingid muud väga halvad asjad. Mitte ainult halada, vaid ka leida lahendusi, et kasutada enda loovust ja leida lahendus. Ja, et kõige hullem on see, kui tõepoolest tekib siin üks maailma valitsus, abielu enam meil üldse ei olegi, lapsed on riigi omad, vaba seks on kohustuslik näiteks, siis teatud mitu last sul üldse tohib olla, uimastid tehakse ka vabamaks, kogu rikkus läheb jällegi veelgi rohkem. Tähendab nüüd kõige rikkamate kätte, kes maailmas on ja nii edasi. Ja et tähendab riigi juhtimine paika panna, siis ja teha nii, et seal oleksid ka need väärt inimesed, ainult väärikad inimesed ja nii edasi. Ja kellel on mingeid teeneid Eestimaa eest. Kes on ikka tuntud inimesed ja kohalikud inimesed, et igal rajoonil on oma kohalik. Ja kõige andekamad inimesed, kõige andekam oma kohaliku. Või kes nagu käib nüüd tihtipeale, kes on nagu käib ja suhtleb rahvaga seal kogu. Ja tegude järgi on absoluutselt igal inimesel näha, kes on midagi väga tähtsat teinud Eestimaa heaks. Kes julgeb olla kõige läbipaistvam ja kes ei valeta, suud ja silmad ja kes pigem nagu toob väärtusi kui ainult kaanikväärtusi. Ja
üks hea uudis on ka võib-olla seoses sellega, et võib-olla siiski siis Venemaa ja Ukraina sõda tasapisi hakkab nagu lõppema seal, et siis Eestil oleks ka õigus saada tagasi need maad, mis siis, kui Eestimaa uuesti siis Venemaa alla võeti, et need Petseri maad ja kõik need, mis jäid sinna siis nagu Venemaa pani oma käpa sinna peale, et neid me hakkame siis tasapisi võib-olla ka tõesti tagasi saama, mis on väga hea, sellepärast et Eestimaa tõesti on pisikene ja väga väike, nii et hoiame seda ja ärme lase siin kellelgi seda hävitada ja nii edasi. Eestimaa on üsnagi kallis paik. Ja et ühesõnaga, siis ei jookse ka inimesed siit Eestimaalt nii kangesti ära, kui me kõike paremaks teeme siin. Kui inimene näeb, et suudab rohkem oma riiki hinnata, et kui ta näeb, et seal üleval on väärt inimesed. Riik on üles kasvatunud väärt inimesed. Ja kes küsivad ka rahva arvamust igal pool, näiteks meil ei saa ei presidenti vabalt valida ega rahvahääletust läbi viia. See pole absoluutselt meil paigas need asjad ja tõepoolest rahva käest on igasugune arvamuse avaldamise võimalus isegi ära võetud, et mis on olemas ju põhiseaduses kirjas. Need faktikontrollijad ja need ütlevad, et mis on õige ja kellel on vale. Ja tähendab, kogu võim on ainult üleval juhtide käes ja see ongi jällegi ise valitsus, me võime nii öelda, eks ole. Ja rahval ei ole üldsegi jäänud mitte midagi. Ometi rahvas peab teadma seda ja võib vaadata põhiseadusest järgi, et on olemas sõnavabadus, on olemas siis tegutsemisvabadus täielikult. Te ei pea minema, isegi mitte politsei käest, ei pea küsima seal luba, et kas me tohime teha väljas oma miitingut ja meil on seal oma inimesed, kes siis korda peavad, kui on vaja seda teha ja nii edasi. See kõik toimis ka kunagi muide. Ja et see isegi toimis pisut seal, kui Eesti uuesti siis Venemaa alla hõivati. Ja muidugi siin oli siis palju tegemisi, et 91. siin aastatel, et jälle siis uuesti tulla uute ideedega siin rahva ette ja püüda siis paika panna see, et uued erakonnad tekkisid siin Eestis. Tekkis ka Eesti Demokraatlik Liit, kes siis pakkus välja täiesti uue idee, et hakkame tegema, korjame 100 000 allkirja kokku, inimesed soovivad rahvahääletust, et teha, kas jääda edasi Nõukogude Liitu või siis teha Eesti Vabariik siin. Aga millist, tähendab, küsimus ongi nüüd praegu siin. Ja ma lõpetuseks ütleks teile, et muidugi see varastati kõik ära sisuliselt härra Savisaare käest. Tema ajalehe poolt, seal lasti siis läbi üks artikkel, kus siis öeldi, et rahvahääletuse ideega ei tulnud Eesti Demokraatlik Liit välja, vaid tuli hoopis Rahvarinne, kellel ei olnud selle tegevusega mingit pistmist ei ideeliselt ega ka tegevuse juures. Vastupidi, kõik erakonnad Eestis ja pidage seda meeles, kõik tulid ja kadestasid ja ründasid ja lõhkusid meie neid helitehnikat, ruuporeid, tirisid käest ära siis meie neid tekste, kui me seal esinesime Raekoja platsil ja nii edasi. Tähendab, et me ka ise hakkaksime sisemuses muutuma ja aru saama, et kui midagi head on, siis tõepoolest püüame üksteist aidata, üksteist toetada, teha Eesti paremat. See on ainus, mida me kõik saame teha. Aga selleks meil on vaja kõikide ideesid teada. Kui me sõnavabaduse ära võtame, siis me mitte ainult ideesid ei tea, vaid me ei suuda enam oma peaga selgelt ja arukalt mõtelda. Jah, et ma ikka viitan siin sellele ka, et hea taibukus tuleb ka
oma kehast vähegi hoolimine, et aeg-ajalt kuulates oma keha ja kohe ja oma mõistust ja oma mõtteid jälgida ja et me ei oleks lihtsalt papagoid kellelegi. Ja pööra mõnikord pilk iseendale, et kontrolli ennast ja et kas sa ikka mõtled õieti või sa lihtsalt kordad kellegi sõnu, kes üleval Toompeal istub, eks ole, ja aga sel pole vähimatki mõtet, eks ole, sest kui me tahame edasi minna, siis me peame ka oma mõtteid suutma muuta. Mõelge enda eest ja leidke omad järeldused. Ja lugege siis, püüdke leida üles Karl Lusti artikkel, siis oli Kesknädalas, sellepärast ma nimetasin ka siin Savisaart, tema ajalehes Kesknädal ilmus see, Urmi Reinde oli seal siis see, kes oli see toimetaja ja kes lubas siis avaldada ka minu poolt artikli, kes siis tegelikult seda rahvaalgatust läbi viisid. Aga Karl Lust ütles väga selged sõnad, et Eesti Demokraatlik Liit oli ainus seal, kes tegi tõelisi tegusid sel ajal Eestimaal, kui Eesti korjas kokku avalikult kõikide silmade all 100 000 allkirja rahva hääletuse läbiviimiseks ja viis selle siis tol korral siis Kadriorgu ja andis tol ajal, kusjuures Eesti Televisioon teda filmis, andis üle siis tollasele presidendile. Nii, ja millega siis see kõik lõppes, see tolleaegne tegutsemine lõppes sellega, et peatoimetaja sealt lahti lasti ja minu artiklit muidugi selle ei avaldatud, kusjuures paljud inimesed üldse ei teagi, kes seda rahvahääletust korraldas ja milleks siis ja kuidas me saime teha uuesti siis vaba rahvahääletuse Eestimaal, kus me küsisime, mida rahvas tahab. Ja rahvas tahtis muidugi Eesti Vabariigi, aga millise Eesti me tegime, vaat selles ongi küsimus. Meilt on sõnavabadus ära võetud. Mida tähendab Eestimaa? Ja et kes on Eestis kõige kõrgem võim, kuna meil on inimesed üleval, kes on vabaduse vaenlased, võiks kohe peaaegu nii ütelda, kui nad sõnavabaduse näiteks ära võtavad, siis kes nad on, küsime nende käest, eks ole. Kas te pole siis lugenud põhiseadust ja ei tea, et sõnavabadus on elementaarne, et ei tohi, tsensuuri enam ei ole. Kõik inimesed peavad hakkama käima ringi kott peas ja rääkima ainult ühte ja sama juttu, mida nad üleval kuulevad või lehtedest loevad, eks ole. Pall suus ja kott peas. Ja, sellest pole vähimatki kasu. Nii et, ja mis oli kõige hullem võib-olla, et niipea kui oli see rahvahääletus ka, niipea kui oli see rahvahääletus ära tehtud või siis teatati, et see nüüd meil tuleb, siis pandi kõik väiksemad erakonnad üleöö lihtsalt kinni. Tähendab, pidage meeles, et valitsusel on täiesti vabad käed siin antud, keegi ei kontrolli, mis seal toimub, kas nad astuvad üle seaduste või ei astu. Loodame, et nüüd vähemalt jah, et kui me saame Tartu rahuga, saame oma Eestimaad tagasi Venemaa käest näiteks, et siis me suudame ära kaitsta need asjad ja ma ütleks veel juurde, et tol korral, kes olid need, kes kaitsesid Tartu rahu, seda taheti ju ka tükk aega ära anda, aga siis, kuna oli liikluse peatamine, toimus Tallinnas kesklinnas ja 3 korda järjest, siis võeti ka üleval Toompeal preambul vastu, kus rõhutati Tartu rahu tähtsust ja tänu sellele me nüüd võimegi saada ka Venemaa käest tagasi. Kui Venemaa nüüd Ukrainaga selle sõja kaotab, saame ka meie oma maad tagasi, mis on ju kõige tähtsam ja millest me kõik oleme huvitatud. Meil on mingi maa, mis... Ja Petseri näiteks on täiesti praegu Venemaa käes, aga see oli Eestimaa omagi, eks ole? Ja ka teised siin päris suur 5%. Meil on vaja kõik see tagasi saada. See on suurem kui isegi seal Saaremaal täiesti.
et meil on veel maid, mida saada tagasi, sest et need võeti ebaseaduslikult Eesti riigi käest ära. Huvitav, kas palju tehakse, kui võetakse veel 5% ära? Ei, enam ei võeta ära, vaid nüüd meil on õigus tagasi saada. Neid maid, mis tol korral ära võeti. Kas rahvas reageeriks sellele, kui võetakse veel 5% ära? Ei, tähendab, küsimus on jah, nüüd selles. Tähendab, me nägime, et tõepoolest rahvahääletus läks läbi, 100 000 inimest vabatahtlikult käisid Tallinna kesklinnas Raekoja platsis, andsid oma allkirjad. Ja tõepoolest siis me lõime ka, kuna kõik väiksed erakonnad kinni pandi üleöö ebaseaduslikult tolleaegse valitsuse poolt, siis oli vaja teha nüüd neid uusi erakondi, aga nendega on ka väga raske, tähendab toime tulla. Ma lugesin ju ühes saates siin ette, et kuidas on nende käed riigikassas ja maksumaksjate taskutes. Ja nad saavad sealt väga suuri summasid, üle 1 miljoni. Kõik, ka need väiksemad saavad tegelikult, jah, vabandust, ka nemad saavad. Ja võib-olla ma loeks siis paar Isamaa kõnet siin 5, mida peaks võib-olla meeles pidama. Tähendab, küsimus on selles, et eelkõige selles, et kas me ise oleme väärt kandma oma õlgadel, kaitsma oma riiki, olema nagu rahvas. Tähendab, mis tähendab olla rahvas? Rahvas tähendab see, et me hoiame kõik kokku. Me oleme eestlased, me hoiame kokku, me võitleme Eestimaa eest. Mitte ainult tugineda, vaid toetuda. Või toetada. Mitte ainult tugineda, vaid toetada. Ja, et nagu ütles Kennedy kunagi, et ärme küsi, et mis riik meie jaoks võib teha, vaid küsime, et mida meie võime riigi heaks teha. Ja tähendab, kui me tõesti julgeme ausalt ja avalikult välja ütelda, et meie olemegi rahvas, meie olemegi need, kes on kõrgema võimu kandjad Eestis, te peate meiega arvestama ja kui te ei arvesta, siis me teeme seal teatud tegusid, mis panevad teid arvestama rahva tahtega. Üks asi oli siis see näiteks liikluse peatamine, eks ole, mida muidugi tuldi kohe karistama. Ühel või teisel viisil ikka sa lased ennast olla kuuldav. Ja sa pead, rahvas peab olema kuuldav. Ta peab julgema tegema ka siukseid tegusid, mis takistavad näiteks üleval Toompealt seal neid oma seadusi. Mäletan oma seadusi. Mis sa arvad, kui me teeksime ühe episoodi, järgmine või ülejärgmine episood, kus me ainult räägime inimestele seaduseid? Nagu kõige tähtsamad nagu. Kõige tähtsamad seadused. Tähendab. Mida tänapäeval on vaja teada? Võib-olla need pole küll seadused, mis ma päris ütleks. Soovitused või? Aga tähendab see 5 Isamaa kõnet, see ütleb meile seda, et kui me ei suuda saada lõpuks rahvaks, siis me hukkume niikuinii nagu rahvas, sest et me peame õppima toetama üksteist, olema uhked nendele kangelastele, kes meil on olnud, eriti vabadussõdalastele, kelle tegusid siiamaani pole tunnustatud. Nemad lõid Eesti riigi, nemad valasid oma verd ja on veel palju teisi, kes on valanud Eesti riigi heaks oma verd, aga me ei tunnista neid. Me tunnistame vastupidi just neid, kes on reetnud, maha müünud Eesti, nagu näiteks Päts ja nii edasi. Sellepärast, et meid harjutatakse kogu aeg ühteisi ja samu autoriteete kummardama. Ka kirjanduses on sama asi. Näiteks üks ja sama on kogu aeg meil seal püüne peal ja teisi polegi üldsegi olemas. Aga see pole ka päris õige. Tähendab, kui me tahame ikkagi areneda edasi, siis me peame ka oma hinnanguid muutma olukorra ja täpsustama, kes on kes, mis on mis. On ka võimalus konkurentsile. Täpselt, konkurents ongi väga hea see, mis paneb meid arenema, et see ole konkurents loomulikult. Mitte ainult, et ühel on võimalik konkureerida. Ja, või me teeme niiviisi, et anname kõikidele teistele võimaluse
seal astuda näiteks kirjanike liitu, kes ei oska isegi eesti keeles, ei kirjutagi. Ja näiteks eestlased viskame hoopis sealt kuskilt välja ja igal pool anname, tähendab, meil ongi sihuke komme praegu nii politsei kui ka kõik need võimuorganid, mis meil on olemas, kõik need alati panevad vastutama ja süüdlasteks teevad eestlased alati. Tähendab, eestlased on kõige rohkem siin alla surutud, ma näen seda iga kord, igal pool, mitte ainult keele pärast, mitte ainult selle pärast, nad lähevad poodi, nad ei saa eesti keeles osta, nad peavad rääkima seal, nendega räägitakse vene keeles ja nii edasi. Ei, see on ka väga tähtis. Ma ei ole väga järgi pidanudki viimasel ajal. Kas see on üle või alla 5-10%, kes on poes vene keeled? Ei, no seda märkab iseenesest. Mul ükskord hakkas üks väikestest lastest, kes oli seal vankris, ta hakkas nutma, sest et üks vene korravalvur seal või tähendab see valvur, kes seal poodides tavaliselt on, et ta hakkas vene keeles väga valju häälega, et miks laps on seal ja ta hakkas nutma. Laps hakkas nutma, sest et ta ei saanud aru, mis siin toimub. Eks ole, et siukseid asju rohkem ei toimuks ja nüüd teda õnneks seal enam ei olegi, sest ta ei osanud ühtegi sõnagi eesti keelt, isegi kui ta seal inimeste peale karjus ja nii edasi, siis ta tegi seda kõike vene keeles, eks ole. Tähendab, ühesõnaga, me peame hakkama mõtlema, et ikkagi selle peale, et mis tähendab olla inimene üleüldsegi, eks ole, mis tähendab olla vaba inimene või siis kes siis alla surutakse ja kes on oma alla surumisega ja orjusega rahul. No mis on Eesti, mida me kaitseme? Et millist Eestit me kaitseme? Mida tähendab Eesti, et mille eest me seisame? Et mille eest me seisame? Tähendab, ma ütlen edasi siin seda, et rahvas ei tohiks olla mingi peatakari, kellega võib ükskõik mida teha. Aga me oleme siiamaani, Covid näitaks seda ära, et me olime tõesti peatakari. Et inimesi ei saa üksteisest eraldada, ei tohi eraldada. Lihtsalt anti käsud kätte, kõik hakkasid maski kandma, me olime nagu lambad, kes tapale viiakse. Kõigil kott peas ja püüti veel suruda veel see kuulkasuga. Ja väga tähtis on, tähendab, iga rahvas püüab vaadata ikka, et etteotsa saaksid ja need on vabad valimised, et kelle me etteotsa valime, aga meil pole kordagi toimunudki vabasid valimisi, keda me presidendiks valime näiteks, eks ole? No, ja nii edasi, eks ole. Vabasid valimisi, nagu et seal on ära ostetud hääled või enam. Ja tähendab, peavad olema mingid kindlad eesmärgid ja tahe, et mida me peame kindlasti tegema, kui me üldse tahame ellu jääda ja Eesti riigina edasi kesta. Et see peab olema kõige tähtsam ülesanne, mida seal üleval peab ka tõesti endale selgeks tegema, et millised seadused ja kellele on need seadused näiteks põhiseaduses määratud ja et kas neid tuleb täita või ei tule täita, siiamaani neid ei täideta, eks ole. Et siiamaani meil valitseb see tsensuur ja me ei saa vabalt koguneda ja nii edasi, nii edasi. Ja tähendab, meil on vaja juhte, eks ole, õigeid juhte sinna ette otsa. Kindlasti, sest et nagu me näeme kas või Pätsi puhul, kui on valed juhid eesotsas ja neid pole maha võetud. Eks seal on juhte, kes nagu püüavad ennast võimalikult tema edu seisneb ainult palju ta raha teenib. Ei no muidugi, sellepärast, et jaa, see on hea, et sa raha ütlesid, sellepärast, et ma hiljaaegu kirjutasin ka tants Kuldvasika ümber. Tants Kuldvasika ümber. Ja siis tõepoolest väga põhjalikult ma mõtlesin selle üle järgi, millised üldsegi on inimestel veel need suurimad eesmärgid ja sihid, mida nad tahaksid saavutada siin elus ja tõepoolest, kui rahal on antud see kõige kõrgem koht üleüldse inimeste elus, siis väga paljud hakkavad sinnapoole trügima ja püüavadki, eks ole, siis kõige rohkem raha enda taskut täis toppida ja mõtelda, et siis nad on kõige suurimad tegutsejad ja nende käes peabki olema see kõige suurem võim. See on täiesti vale, sellepärast
et on vaja inimesi, kes ikkagi jagaksid seda, et kuidas seadused toimivad ja millised seadused on õiged ja millised on valed seadused, eks ole, on ju. jah, et kes pigem loob väärtusi kui kaanib väärtusi. Ja ahmised endale raha kokku ja siis selle rahaga lähed lõpuks hauda, eks ole, ja see ongi kõik see, mis ta siin elus saavutab. Niiviisi. Ja tähendab, milleks on vaja valimisseadust uut kindlasti, et läbi nende hakkaksid õiged liidrid siis sinna me saaksime hakata neid valima, õigeid liidreid, rahvaliidreid, neid, kes tõesti on midagi teinud, on saavutanud midagi ja on julged ja kaitsevad vabadust, rahvavabadust ja ka iseenda vabadust. Meil on siin hästi väga vähe juhte maailmas jah, et tõesti, et kui te juhtute nägema kedagi või juhtute ise julgema olema juhi rollis, siis ma arvan, et see võib teile hakata meeldima rohkem kui eelnev roll, et proovige järgi ja lihtsalt minu jaoks elus kaks kõige tähtsamat asja on tervis ja eneseareng. Ja eneseareng, see tähendabki seda, et me hakkaksime oma peaga mõtlema. Iseseisvus ja meelerahu ja hea energia ja kõik. Ja aru saama, kes on lihtsalt valetaja või püüab sind ära osta ja sinust oma orja teha niiviisi. Ja olla nagu lupukas ja taibukas. Et arendada iseennast ja see on ka väga raske töö. Ja teada, mida lugeda, keda lugeda, kes on need kõige suuremad sõnameistrid, kas või näiteks seda, eks ole. Näiteks kui ma ükskord julgesin nimetada, et mu käest küsiti, kes on Eesti kõige suurem luuletaja näiteks, küsiti. Ja siis kui ma nimetasin Juhan Liivi näiteks, siis minu üle peaaegu et naerdi ja ometi tema, kes ei olnud mingisugune rikkur, mitte iialgi, mitte kunagi. Tema on siiamaani Eesti kõige suurem ja ka maailmas järelikult tõepoolest siis võrreldav nende teiste suurte luuletajatega. Ükskord tähendab, tõesti, ma ei ole ka Eesti Kirjanike Liidu liige, mind sinna ei võetud, kuigi mind kaks Eesti väga head kirjanikku sinna soovitasid, Arvo Valton, Rein Põder soovitasid, aga mind sinna ei võetud. Mind võeti siis, ma olen Penklubi liige ja seal ma sain siis ka viimases Penklubi antoloogias, kus on ka mu proosaraamatuid ilmunud, siis ma sain ka seal avaldada ja esindada Eestit siis 42 kõige suurema riigi hulga. Sain esindada Eesti kirjandusmaailma. Ja need ilmusid seal kõige suuremas siis 42 riigi antoloogias, aga rohkem neid antoloogiaid pole ilmunud, sellepärast et tõepoolest kogu maailm kiratseb praegu. Ja ma saan aru, et Eesti inimesed ka kiratsevad, aga me peaksime nõudma oma elektrit, nagu üks erakondadest siin seda teevad ja elekter tõepoolest saaks olla meile kättesaadav täielikult, et me peaks kartma seda elektrit sisse panna, sest et siis me kaotame kõik oma rahad ära, sest et see on üle mõistuse kallis ja meil on vaja elektrit, et lugeda raamatut, et näha kas või siin interneti, eks ole, ja arvuteid ja nii edasi, tööd teha. Ja mul on kaks huvitavat, mul on tegelikult rohkem kui kaks, mul on 3 isegi. Et 3 huvitavat viisi, kuidas elektrit toota lihtsalt ahju kütmisega või sauna tegemisega. Et lihtsalt sauna tegemine ja ahju kütmine maksab sul üüri nii-öelda. Et automaatselt. Oi, väga tore. Võibolla järgmine saade, siis me kuulaksime alustaksime ka sellest pihta, et kuidas siis ise seda elektrit saada või kuidas teha, olgu, sest et see on väga keeruline teema, et väga hilja õhtul
eks ole, on seda natukene raske teha, et teil ei jää see meelde. Vihjeks on see, et talvel on see eriti tõhus, et sest talvel on see toodab rohkem elektrit, kuna see talvel on lund. Ja lumi on üks suur osa, kuidas saada elektrit. Äärmiselt huvitav, Ravel, äärmiselt tore ja kindlasti alustame järgmine kord selle sama teemaga. Ühesõnaga hakkame hindama neid inimesi, kes on kõige rohkem Eestimaa jaoks teinud, ei varasta enam nende ideesid ära. Kui sul endal pead ei ole, siis ära vähemalt varasta teise ideid ära ja endale kirjuta neid enda, eks ole, kontole. Ära seda tee, sellepärast, et jumala pärast, mida targemaid, paremaid, julgemaid, vapramaid, andekamaid inimesi, me sinna Eestis etteotsa igas suhtes, igal poole saame. Ka kirjanike liidus ja nii edasi, eks ole, et kus ei ole niiviisi, et lükatakse need, kes eesti keeles siin kirjutavad ja need lükatakse siis tagasi ja võetakse need inimesed, kes ei kirjuta üldsegi eesti keeles ja nii edasi, eks ole. Sellepärast, et ikkagi see on Eesti kirjanike liit, eks ole. See ei ole Vene kirjanike liit ega kellegi teise kirjanike liit, eks ole. Et ühesõnaga õpime nagu austama. Aga need, kes seal teil juhivad neid asju, need praegu ei austa mitte kedagi, sest nad tahavad ka absoluutset võimu, eks ole. Ma sellega kohe lõpetaksin ka. Aga see absoluutne võim, see näitab ju praegu, mis toimub Venemaal. Ja mida ma ütleksin siin veel praegu Venemaa olukorra kohta, et tõepoolest on aru saadud, et kõik teised riigid peavad hakkama neid rohkem siin toetama, et nad kiiremini lõpetaksid need sõjad ära ja on selge, et juba Vene rahvas hakkab tasapisi ärkama, tuleb välja, protestib, aga seda kõike on kahjuks natukene veel vähe. Tähendab kõik, ma veel kord viimasena lõpetuseks ütleks, et kõik sõltub rahvast, kuidas rahvas oma juhte, kas ta tolereerib neid, kannatab nad välja või ikka hullumeelselt lükkab kõrvale. Kas ootab, kuni torm mööda läheb või hukub koos selle tormiga ja tulevad meil aatomipommid kaela ja nii edasi, eks ole. Et suur tänu, aga meist endist see sõltub kõik, kuidas me lõpuks siin maailmas nagu edasi lähme. Ja võib-olla väga huvitav, ma leidsin ühe väga huvitav asja ülestähendusi põranda alt, mis puudutab ka meie olukorda, sellepärast, et need kõige rikkamad korporatsioonide juhid, nemad on ääretult huvitatud, et just inimkonda vähendada väga palju ja jätta siis robotid inimeste asemel, et need tööd teeksid. Ma arvan, et inimestest on võimalik teha robotid, sest minu arvates suur protsent juba inimkonnast on suht robot. Ongi juba robotid, suht inimkonnast. No nad ei ole nagu iseseisvalt mõtlevad. Ja väga hea märkus ja just siin ongi Dostojevskil öeldud üks hea mõte. Ta väidab siin seda, et põranda alusel polegi kuhugi poole üldsegi pürgida. Et mõistus on paha, et see 2x2 on ikkagi 4 ja me ei saa seda kuidagi muuta ja me elame nagu mingis vangikongis mingis mõttes siin ja et me ise ka ei tea, mida me õieti tahame, me võime tahta väga head ja võime samas tahta ka hukatust täielikku, totaalset ja nii edasi, et inimene ise ka ei tea, mis ta õieti on ja siis ta ütleb nüüd ühe lause. Sest kui meie tahe, inimese tahe ühtib kord täielikult mõistusega, meie enda mõistusega, siis kaalubki asja mõistus ja mitte enam meie tahe. Ja siin ongi vihje juba selle poole, et tulevad robotid, kellel ei olegi mingeid tundeid, emotsioone ega ka mingeid võib-olla kõrgemaid väärtusi, mida meie püüame ikkagi säilitada oma jõududega.
eks ole, et kui ainult mõistus hakkab valitsema, siis on. ma arvan, et need juhid ei pruugi omal neid roboteid aktiveerida, nad teevad alguses inimkonnast robotid ja siis lihtsalt nad arendavad lihtsalt oma tehnoloogiat, aga nad ei hakka nagu looma mingit AI-d, võib-olla proovivad mingi ei, kui nad saavad tasuta endale need tööd kõik, eks ole. Kogu inimkond on sinu ära hävitada, ei, kui kogu inimkond on sinu alluses ja sa kõik on nagu 100%. aga kogu ei ole. Kõigil on lihtsalt ämber peas. ei, ma tahan öelda, aga kõik ei ole sellepärast, et nad tahavad jätta ainult 1 miljardi, aga praegu on meil väga suur hulk miljardi. Vastupanu võimalus on neil et. Ja, aga püüame, tähendab meie kohus on vastutada, mis Eestimaast saab. Ja ka teistele neid ideid pakkuda, kui me midagi head ja tarka välja mõtleme ja kui me leiame, et teistel on mingeid häid ja tarku mõtteid, siis püüame nende käest õppida. See on ka väga kaval nõks siin maailmas, eks ole, aga võib-olla tänaseks õhtuks siis. Ma sooviksin ka mainida, et olge valmis kuulama üsnagi reaalseid ja graafilisi ja ehedaid vestlusi siin ja üritke olla natukenegi paindlikud ja mitte lihtsalt ei reageeri koheselt ja lihtsalt. Et püüame kõigepealt mõtelda järgi, et kas on jutul üldsegi iva. Ükskõik, kes räägib, kas või kõige kõrgem, kas või meie president, eks ole. Ükskõik, kes ärme kummarda lihtsalt kedagi, eks ole. Ja, et mõtleme oma peaga lihtsalt järgi, et millest ta räägib, kas see võib olla õige, kas see vastab faktidele. Teisi ka oma peaga mõtlema. Jah, ja ei muud midagi, et teeme Eesti lihtsalt paremaks ja see on meie ainus soov, eks ole. Jah, mis võib olla meeldivam, toredam mäng, kui teha Eestimaa paremaks. Jah, ja see on meie kõrgem ülesanne. See ei pea olema tugev töö, et ma pean võimu selle üle saama ja võimu selle üle saama. Et see võib olla kõik lõbus mäng, kus sa lihtsalt nagu oled ärevel ja põnevil, et oi, et niisugused ideed on ka, et võiks, et nende ideed on lõpmatuseni. Ja kunst ongi suur mäng ka tegelikult, eks ole. Ja siin võib ka väga suuri neid kõrgusi saavutada, kui me tahame seda, eks ole. No jah, et eks seal piire pole väga. Aga nii kaua, kui ainult ühed saavad pidevalt raha, teised ei saa mitte midagi, vaid vastupidi, nende raamatuid keelatakse ka Eestis ära, nagu näiteks minu üks raamat Märka mind, see keelustati ka kauplustes ära, eks ole. Mida me siis siin üldse räägime Eestimaast, eks ole, kui me oleme hullemas olukorras peaaegu kui Nõukogude Eestis, eks ole. No ärme jumala pärast vajume tagasi ja räägi, et oi, küll meil on tore, meil on suur vabadus, me võime kõike teha, seda ei ole veel, aga proovime seda paika panna, eks ole. Paneme täiega, püüame panna kõik täiega ja siis me saavutame oma eesmärgi, eks ole. Jah, hoiame Eesti silma peal. Jah, suur tänu.